Халӑхӑмӑрӑн ӗмӗр-ӗмӗр пухӑнса пынӑ ӑс-хакӑлне упраса хӑварасчӗ. Ҫапла пултӑр. Упраса хӑварасчӗ те ҫамрӑк ӑру ӑс-тӑнне аталантарса чӑваш пулсах пурӑнасчӗ. Ҫапла пултӑр. Татьяна Ильина. Геннадий Максимов. Ҫапла пултӑр. Ырӑ каҫ пултӑр. Пурне те ӑшӑ салам. Пирӗн кӑларӑмӑн тӗллевӗ яланхи пекех. Иртни, хальхи, пуласси ҫинчен пӗрле шухӑшласа канашласси. Усаллине питлесси, ыррине малалла тӑсасси. Май пур таран пӗр шухӑш патне пырса тухса ҫапла пултӑр тесе каласси. Ӑҫта каян чӑваш ҫумӑр витӗр? Интернетра ҫак темӑпа калаҫу пуҫарнӑччӗ чӑвашсем. Манӑн та паянхи кӑларӑма ҫак ятах парас килет. Питӗ тӗрӗс. Ӑҫта каян чӑваш ҫумӑр витӗр? Эпир на карам паллӑ пулать мӗн пирки. Кӗскен каласа хӑварар, хамӑр республикӑра ӗҫ рынокӗ мӗнле аталанни, вӑл кунта хӗсӗкрех пулни пирки чӑвашӑн ӑҫта ӗҫ шырама тивни пирки калаҫӑпӑр. Апла пулсан хӑнасемпе паллаштартӑр-ха. Апла пулсан эпӗ хисеплӗ телекуравҫӑсем хамӑрӑн экспертсемпе, хӑнасемпе паллаштарасшӑн. Чӑн малтанах ку енчен пуҫлатпӑр. Николай Федорович Угаслов, Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутачӗ, ТУС фирмӑн генеральнӑй директорӗ. Федор Николаевич Волков, Вӑрнарти сӗт-ҫу завочӗ обществӑн генеральнӑй директорӗ. Александр Петрович Капитонов, предприниматель. Валерий Германович Григорьев, Рыба плюс обществӑн директорӗ. Виталий Николаевич Семенов, Куславкка районӗнчи фермер. Александр Иванович Самакин, суту-илӳ ҫурчӗ обществӑн директорӗ. Ку енчен каллех пирӗн экспертсемех тесе шутлатпӑр эпир, пирӗн калаҫӑва хутшӑнаҫҫӗ вӗсем. Виталий Ильич Питаков, газ технологийӗсен обществӑн генеральнӑй директорӗ. Вячеслав Алексеевич Григорьев Юрбаш, журналист. Валентина Витальевна Петрова, Хресчен сасси хаҫатӑн корреспонденчӗ. Алина Витальевна Тимукова, ҫамрӑксен хаҫатӗн журналисчӗ. Владимир Александрович Поваров, предприниматель. Владимир Геннадьевич Тяпкин, Сувар Стром фирма директорӗ. Пирӗн экспертсем, паллах, пурте тахҫанах ӗҫлеҫҫӗ, вӗсем пӗрремӗш ҫул мар. Ячӗ-шывӗ вӗсен, халӑх вӗсене пӗлет. Хаҫат-журнал та, телевидени те вӗсем ҫинчен пӗрре мар каласа кӑтартнӑ. Ҫапах та малашлӑха мӗнлерех пӑхаҫҫӗ вӗсем? Паянхи экономика лару-тӑрӑвӗ вӗсене тивӗҫтерет-и ҫук-и? Тата ҫула май каласа хӑварма пулать, паллах, миҫе ҫынна ӗҫпе тивӗҫтереҫҫӗ вӗсем? Атя, черетпе калаҫса тухӑпӑр. Эпӗ сӑмах парасшӑн Николай Федоровича, чӑн мана ыйтасшӑн. Вот. Тен, пӗлеҫҫӗ пуль телекуравҫӑсем, нумай пулмасть кӑтартнӑччӗ сюжет. Николай Федорович пирӗн депутат, ТУС фирмӑн генеральнӑй директорӗ Красноармейски районӗнче пысӑк кирпӗч завочӗ туса хучӗ. Кун пирки е унпа калаҫнӑ та пӗринче калап. 25 ҫул хушшинче пачах пулман районта ҫакӑн пек пысӑк завод туни. Николай Федорович, ҫавӑн чӑрмавӗсем, нушисем мӗнле ҫӗклеме пултарни пирки каласа кӑтартасшӑн. Ну, ӑна калас пулсан пӗр сехет те ҫитмест. Кӗскен каласан ҫавӑн пек. Эпир строительсем ҫав кирпӗч завочӗ пирки совет вӑхӑтӗнчех шутланӑ, совет вӑхӑтӗнчех ӗмӗтленнӗ. Вӑл совет вӑхӑтӗнче пирӗн ӗмӗт ҫитеймерӗ. Совет вӑхӑтӗ иртсе кайсассӑн 20 ҫул иртрӗ тоже ӗмӗтсем тулмарӗҫ. Нумай шутланӑ, нумай шутласассӑн кайран вара все равно ҫак ӗмӗтленнӗ ӗмӗтсене пурнӑҫа кӗртес тесе сине тӑрсах пӗр заводне тума тытӑниччен пӗр икӗ-виҫӗ ҫул шутланӑ, виҫнӗ. Мӗншӗн тесен хӑвӑрах пӗлетӗр, инвестицийӗсем сахал мар. Миллиард ытла. Ӑна ун чухлӗ укҫа никамӑн та оборотра ҫук. Ӑна илмелле кивҫен, банкран. Банк тӳрех памасть. Илсессӗн те уншӑн тата ӑна ответне тытмалла, процентсене тӳлемелле, каялла тавӑрса памалла. Пурне те шутлатӑн та, ҫавӑнпа та виҫӗмлӗ шутланӑ хыҫҫӑн тытӑнтӑмӑр. 2 ҫул хушшинче кирпӗч заводне туса пӗтертӗмӗр. Халӗ завод ӗҫлеме тытӑнать, формовать тума тытӑннӑ. Часах обжиг теҫҫӗ, ҫавӑ уже тытӑнать. Кун пек завод таврара ҫук. Николай Федорович, а миҫе ҫын ӗҫлемелле пулать? Весь пурне те шутласассӑн, рабочисене шутласассӑн, ТР шутласассӑн, механизаторсене шутласассӑн пӗр 140-150 ҫын. Вӑл районта пурӑнакан ҫынсене ӗҫпе тивӗҫтерет ҫак завод. Ҫапла. Аякран илсе килместӗр. Халӗ унта ӗҫлекенсем основной пурте районтан. Основной пурте средний возраст, 30-35 ҫулта. Ачасем пурте аслӑ пӗлӳпе, в общем, пурте тӑрӑшаҫҫӗ. Конкурс пур, конкурспа илетпӗр ӗҫе. Ну, ӗнтӗ ӗҫӗ тӑрӑх пулӑшу, ӗҫӗ тӑрӑх зарплата тетпӗр. Зарплата те ӗҫӗ тӑрӑх вот средняя зарплата унта, значит, эпир вот ҫавӑн пек халӗ шутлатпӑр, средняя зарплата 30 000. Ялшӑн вӑл ҫав тери лайӑх пулмалла. Районшӑн вӑл, ялшӑн вӑл питӗ пысӑк укҫа тесе шутлатӑп эпӗ. Ӑна Шупашкарта та вот эпир стройкӑра ӗҫлеҫҫӗ, среднем 25-30 000 зарплата. Вот ӗлӗк калатчӗҫ, хулапа яла мӗн пӗр тикӗслемелле тесе. Сырани между городом и деревней теттӗмӗрччӗ совет вӑхӑтӗнчех. Вот ҫавӑн пек пулать ӗнтӗ зарплата тӑрӑх, вот ҫавна эпир тӑватпӑр. Пӗр никӗсе хуратпӑр, пӗр уравненипе. Николай Федорович, тепӗр ыйту парам-ха. Вара ҫак ыйту патне эсир ыттисем пурте хутшӑнма пултаратӑр. Тинҫе ҫитрӗ коллеги, кунта телекуравҫӑсене пӗлмелле, Чӑваш Республикин экономика аталанӑвӗн министрӗ Табаков каланӑ тӑрӑх, кӑҫал кӑрла ҫӗртме уйӑхӗсенче, кӑҫалхи ултӑ уйӑхра промышленность производствин индексӗ 84,4 процентпа талашнӑ. Ҫав шутра тавар туса кӑларассине 85% иккӗ. Юлса пынин тӗп сӑлтавне вӑл пирӗн таварсене шалти рынокра сахалрах туяннипе ҫыхӑнтарнӑ Табаков. Унсӑр пуҫне каласшӑн та, эсир пурте пӗлетӗр, Улюкаев министр, Раҫҫей министрӗ, пирӗн промышленность питӗ вӑйлӑ анса ларнӑ пирки Раҫҫейре. Ҫав промышленность анса ларни тата пирӗн лару-тӑру малалла пытӑр тесе пӗрремӗш вырӑнта курать вӑл ҫак бизнеса, кӗҫӗн тата пӗчӗк тата вӑтам бизнеса аталассинче пӗрремӗш вырӑна лартнӑ. Ку енӗпе эпир, вот, Николай Федорович, мӗншӗн кая юлса пыратпӑр? Калӑпӑр, Германире 80% пӗтӗмӗшпе йышӑнать пӗчӗк вӑтам бизнес, а пирӗн Раҫҫейӗн пӗр 15-20 патнене калаҫҫӗ. Ҫак енӗпе эсир мала мӗн шутлатӑр кун пирки? Вара ыттисем те калаҫма пултаратӑр ку япала пирки. А Николай Федоровичӑн бизнесӗ ун вӑтам е пӗчӗк шутланать? Ман шутпа вӑл пӗчӗк те мар, вӑтам та мар. Пӗчӗк бизнес шутланмасть, вӑтам бизнес. Вӑтам бизнес вӑл сирӗн? Часах уже пысӑк бизнесне куҫса кайма пултарать. Ман шутпа, унта тӗрлӗрен сӑлтавсем пур. Халӗ кӑҫал ҫулпа илсессен, эпир вӗт Чӑваш Республики, тем более, вӑл уйрӑм государствӑра мар, пире мӗнле вот пирӗн государство пӗрре Российӑра, Российӑра мӗнле событисем пырса пыраҫҫӗ, Российӑра мӗнле экономический положени, унтан эпир унтан айккине тухса каяймастпӑр. Вӑл пӗрремӗшӗ. Иккӗмӗшӗ, ӗнтӗ чӑнах та конкурентность теҫҫӗ. Вот конкурентность вӑл пӗр ҫулхипе икӗ ҫулхипе мар, ӑна инвестици, конкуренци пулас пулсассӑн, ӑна модернизацие тумалла, ӑна пӗр 20 ҫул каяллах, 10 ҫул каяллах тума тытӑннӑ пулсассӑн, другое дело, халӗ эпир пирӗн урӑхларах конкурентность пулатчӗ. Эпир, конечно, мӗнсемпе танлашма пултараймастпӑр. Тутар Республикипе, Тюменьпе, ытти республикӑсене танлаштарма пултараймастпӑр. Но эпир вот ыттисемпе Ульяновский область илсессӗн, Марийский республикӑсене илсессӗн, Мордовия илсессӗн, эпир вӗсенчен кая мар, вӗсенчен маларах пыратпӑр. Вот ӑна мӗнпе пурнӑҫ вырӑссем калаҫҫӗ, все берется в сравнении. Ӑна пурне те танлаштарнипе пӑхмалла. Конкуренци тӗлӗшпе кунта пирӗн чӑнах та калаҫмалли пур. Мӗншӗн тесен пирӗн чӗннӗ хӑнасем ытларахӑшӗ ял хуҫалӑх продукцине туса илекенсем. Халӗ акӑ пирӗн Раҫҫей кӗчӗ те ӗнтӗ ВТОна. Ун хыҫҫӑн вара пирӗн тӳрех. тӗрлӗ хӑрушла ыйтусем тухса тӑра пуҫларӗҫ. Сысна какайӗ те эпир халь хамӑр патра кунта сутӑнмасть, мӗншӗн тесен чикӗ леш енчен ытларах килет. Хакӗ унӑн йӳнелсех пырать. Каллех пирӗн ял ҫыннине хӑй хӑнӑхнӑ йӑлапа укҫа тума май ҫук. Пирӗн завод 34-мӗш ҫултанпа Вӑрнарта ҫак ҫу кӑлара пуҫланӑ. 74-мӗш ҫулта вӑл вара ҫак типӗтнӗ сӗт заводне туса хунӑ. А паянхи кун, 2013-мӗш ҫулта, ҫаксене пӗрлештерсе ҫуне те кӑлармалла, сӗтне те типӗтмелле. Ҫав вӑхӑтрах сӗт-ҫу тепӗр кефир, уйран, сӗт, йогуртсем тӗрлӗрен тӗрлӗ направлени илме шут тытрӑмӑр. Мӗншӗн тесессӗн пӗр направленипе кӑна ӗҫлеме питӗ йывӑр, лару-тӑру улшӑнсах тӑрать. Ҫавӑнпа калас килет, ҫак тӗрӗс шухӑш пулчӗ вӑл пирӗн. Паянхи кун завод 200 тонна куна сӗт йышӑнса ҫавна халӑх умне ҫитерсе пама пултарать. Мӗншӗн хӑрамалла мар ҫак ВТО тепӗр, эпир ВТОна кӗнипе мӗншӗн хӑрамалла мар? Паянхи кун пирӗн пӗтӗм ӗҫлесе пынӑ тӑкаксем вӑл газ тепӗр, вӑл электроэнерги, вӑл ӗҫ укҫи, шалу укҫи тепӗр. Пирӗн танлаштарсассӑн, вот Мускавпа, Питерпа тепӗр, даже Европӑри ҫак производительсемпе ҫыхӑнтарсассӑн, эпир паян конкурентоспособный тесе калас килет. Мӗншӗн? Пирӗн котелсем паян лараҫ чехословацкий, вӑл паровой котелсем лартӑрмӑр эпир. Итальянский котелсем водогрельныйсем лараҫ. Вӗсем питӗ ҫак газ тӑкакне сахал тӑкаҫ. Ҫав вӑхӑтрах паян эпир танлаштарсассӑн иртнӗ ҫулпа 170% ҫине ӳстерсе тухрӑмӑр производствӑна. Технологи пирӗн ют ҫӗршывран кӳрсе килнӗ-ха, а ҫыннисем ӗҫлекеннисем хамӑрӑнах. Хамӑрӑнах. Эсир унта шалу тӗлӗшпе экономи тумастӑр-и? Мӗншӗн тесен калатӑр, ыттисемпе танах ӗҫлеме пултаратпӑр тесе. Ӗҫ укҫийӗпе вӗсем танлашма пултараҫҫӗ-и ҫав ытти ҫӗршывсемпе? Ытти ҫӗршывсемпе танлаштарсассӑн, эп чат ҫам пек шантарсах калаймас. Паянхи кун пирӗн предприятине коллегӑсем килеҫ, пӑхаҫ. Вӑл вихе самый паха ҫын кулни, ҫын савӑнни. Паянхи кун ҫын ӗҫе килет, вӑл ӗҫре савӑнать. Вӑл предприятие килсессӗн пӑхсан ҫын ҫине сразу курӑнать. Вӑл ҫак ӗҫре хӑйне килӗшсе чун-чӗререн ӗҫлет-и-ха или вӑл хурланса ӗҫлес килмест, ирӗксӗрлесе, ун пек. Федор Николаевич, тепӗр япала сирӗнте ҫавна хушса, сирӗн эсӗ каланӑ хушнӑ, вара Асанна Петровича ҫавӑн пек тупарасшӑн. Вот Федор Николаевич эсӗ каларӑр, технологисем, пӗтӗм оборудованисем ют ҫӗршывран терӗр. А ҫав вӑхӑтрах эпир укҫана хӑвартӑмӑр ҫав оборудование туянса вӗсем патне. Ҫав вӑхӑтрах эпир питӗ нумай ҫӳретпӗр ытти ют ҫӗршывсене. Калӑпӑр, Александр Петрович Капитонов хӑй вӑхӑтӗнче Чӑваш Республикин премьер-министрӗпе Габликовпа Канадӑра та пулнӑ. Италинче те ҫитнӗ ытти бизнесменсем. Миҫе хутчен, миҫе ҫӗре каймарӑмӑр эпир, ҫав вӑхӑтрах ытти ют ҫӗршывсемпе килӗшсе татӑлса вӗсемпе пӗрле фирма йӗркелеймерӗмӗр, заводсем уҫаймарӑмӑр. Мӗншӗн вӑл? Унта кайса килнӗ усси пулмарӗ тесе каласшӑн. Вӗсем опыт пухма кайнӑ пуль. Опыт пухса Александр Петрович эсир мӗн илсе килтӗр ҫавӑнтан Канадӑран, ытти ҫӗртен? А эсир Канашра вот совместная фирма теҫ. Вот ун пеккисем пирӗн республикӑра пулаймарӗҫ. Мӗншӗн, Александр Петрович? Кайнӑччӗ Венгрине тата Италине. Татьяна питӗ тӗрӗс каларӗ, усси чӑнах та питӗ пысӑк. Мӗнле? Эпӗ чӑвашӑн мӗнле калас-ха? Илтиччен те 100 хут илтиччен пӗрре курмалла или алпа тытса пӑхмалла. Вот вӑл енчен илсен ҫӗнӗ технологисем пирки паян Николай Федоровичранах калаҫу пуҫланчӗ. Конкурентлӑ пулас тесен хӑй хаклӑхӗ пӗчӗк пулмалла. Тата сутас енӗпе пысӑкрах пулмалла ҫапла вӗт-ха вара доход та, тупӑш та, прибыль та нумайрах пулать. А ун пек пултӑр тесен паян чӑнах та танлаштарса пӑхсан ал вӑйӗпе ӗҫлесси тата технологипе ӗҫлесси кунта питӗ пысӑк уйрӑмлӑх. А технологисем пытарма кирлӗ мар, Совет Союзӗ вӑхӑтӗнче технологисем пурте кивелнӗ. Ну, почти пурте. Ҫапла-ха. А вот калаҫсан халь эпир 92-мӗш ҫултанпа 21 ҫул иртрӗ. 92-мӗш ҫулта пирӗн Совет Союзӗ арканса кайрӗ. Ҫапла-ха. Хӑшӗсем аккум пек аран-аран тытса пычӗҫ. А халь эпир кунта ларакансем пурте кам сутать, ҫӗнӗ тӗрлӗ продукцисемпе ӗҫлет, пурте ҫӗнӗ технологисемпе. Вӑл мӗне пӗлтерет? Ак пирӗн хамӑрӑн Америкӑран тракторсем, Германинчен хӑш-пӗр станоксем, хӑшӗсем Голландинчен, хӑшӗсем Венгринчен, Италинчен, а ҫыннисем хамӑрӑн. Мӗншӗн тесен, вот тата эсир шалу пирки ыйтрӑр, Федор Николаевичран. А унта капитализм 100 ҫул ытларах. Вӗсем ҫӗнӗ технологисемпе хӑш-пӗр Америкӑра 150 ҫул ӗҫлеҫҫӗ. Ҫапла Форд пиркиех пӗлетпӗр эпир пурте. Вӑл чӑн малтанах конвейерный технологи лартнӑ ҫапла 100 ытла ҫул иртнӗ. А пирӗн Российӑра ку 20 ҫул. Халь эпир тин ҫуралнӑ ачасем мӗн туса пынӑ пек? Ҫавӑн пек, да, ҫавӑн пек кӑна халь аталанса кӑна пыратпӑр. Эпир ҫирӗпленнӗ экономика мар-ха пирӗн халь. Мӗншӗн тесен... Ну, эпир ашшӗпе тур 20 ҫул аталанатпӑр ӗнтӗ, тӗрӗссипе калас. Ҫапла. А миҫе ҫул? А тӑхӑрнӑмӗш ҫулсенче кредитсем астӑва 250 процентчӗ уйӑхне. 250 процент ун чухне нимле килмен. Ҫавӑнпа та... Шӑпах кредит пирки те шӑпах калаҫса пӑхасшӑнччӗ. Сирӗн ха пурпӗрех кредит илме тивет. Эсир халь миллиардсем пирки те каларӑр шӑпах, Николай Федорович. Вӗт-ха ҫав хресчене аталанма, калӑпӑр, Китайрах пӗр процентлӑх 25 ҫуллӑх параҫҫӗ кредит, ҫапла вӗт? 1% ҫулталӑкне. А пирӗн проценчӗсем банксен ҫисе яраҫҫӗ. Ҫапла. Ну, эп халь Гена ыйтнӑ, каланӑ шухӑшран айккине пӑрӑнасшӑн мар-ха, ҫав ответне парасшӑн пулать. Совместный предприятие или пӗрле предприятисем. А паянхи опыт кӑтартса парать. Пирӗн хамӑрӑн чӑваш предпринимательсем, бизнесменӗсемех ял хуҫалӑхне те инвестировать тума пултараҫ. Вӗсене лайӑх вырӑнти влаҫсем, чӑн малтанах вырӑнти влаҫсенчен килет. Республика тата Россия шайӗнчен те мар, район тата ял шайӗнчи чиновниксен предпринимательсемпе ӗҫлеме пӗлмелле. Вот чи пӗрремӗшӗ ку. Тӳрех хуравлӑр-ха, тӳрех хуравлӑр-ха. Пӗлеҫҫӗ-и вӗсем ҫав чиновниксем предпринимательсемпе ӗҫлеме? Хӑш-пӗр ҫӗрте питӗ лайӑх Пирӗн ак калаҫҫӗ, пӗчӗк бизнеса шӑпах чиновниксем пӑваҫ тесе. Вӗсем курас предприниматель мӗнле спонсор пек, мӗнле мероприяти унта укҫа кирлӗ, унта кирлӗ. А ҫав вӑхӑтрах кунта вӗт-ха налоговӑйсемпе те тата ытти тӗрлӗ организацисем ҫур ҫул ытла ҫулталӑк иртсе каять. Особенно стройкӑсем тунӑ чухне унта ҫулталӑк ытла иртсе каять, документсемпе чупса ҫӳреме. А эп пӗлеп, ак Германинчех пире семинарта кӑтартнӑччӗ. Вӗсем вырӑнти чиновниксем ал ҫинче йӑтса ҫӳрес предпринимательсене мӗнле сире хӑвӑртрах пулӑшмалла. Ӗҫлер кӑна. Тӑвӑр-ха тес. И тата инвестицисене кунта илсе килӗр тес. Ҫавӑнпа Вот инвестицисенчен, вот шӑпах ҫак Раҫҫей коллегийӗнче пысӑк канашлӑвӗнче вот инвестицисем илсе килес енӗпе пирӗн Раҫҫей 105-мӗш вырӑнта тӑрать иккен. Пакистанпа ҫуммӑн. Ҫавӑнпа та килесшӗн мар пуль. Ҫавӑнпа та эпир ҫав пек пӗрлехи фирмӑсем уҫаймастпӑр пуль. А пирӗн предпринимательсен миллиардный укҫасем инвестицисем каяс ют ҫӗршывсене. Эп ҫавӑнпа хӑш-пӗр пире нимле нимӗҫсем те хамӑрӑн инвестици хамӑрӑн миллиардерсем Российӑна финансировать тусан тӗрӗс. А кунта халь йӗркипе пӑхатпӑр. Хӗрлӗ вот Трак ен Красноармейский миллиард ытла, Вӑрнар районӗн Федор Николаевич тоже ҫӗршер миллион. Эпир Комсомольский, Канаш, Елчӗк ытти районсене тоже юлашки вӑхӑтра ҫӗршер миллион инвестировать турӑмӑр. Ҫапла кунта йӗркипе калама пулать тоже. Красноармейскине те ытти калапӑр Куславкка районне те, Патӑрьел, Шупашкар ытти ҫӗрте. Эпир хамӑр предпринимательсем халь уже инвестировать тӑватпӑр. Малтан ура ҫине тӑтӑмӑр, а чӑн малтанах кунта каласа хӑвармалла ӗнтӗ, эсир каларӑр-ха, шалу пирки тата ӗҫлекенсем пирки, ак Николай Федорович каларӗ, вӗсем мӗнле ӑҫта вӗреннӗ, ҫапла мӗнле образовани тата ҫав енчен ак паян каламалла, уже ҫак юлашки вӑхӑтра чӑнах та пирӗн ӗҫлекенсем те вӗсем технологине те ҫӗнӗ технологипе ӗҫлеме пӗлеҫ, нумай семинарсене ҫӳресе вӗсем нимле хӑш-пӗр лайӑх ӗҫлекен японецсем пекех, нимӗҫсем пекех ӗҫлеме пултарать. Но ҫав вӑхӑтрах, конечно, пур ҫӗре те ҫитеймерӗ. Кунта менталитет тата пирӗн психологи ӗнтӗ шанманни пӗтерет. Эпир тоже ют ҫӗршывра нумай ҫӳретпӗр. Питӗ нумай техника киретпӗр ют ҫӗршывран. Но ҫав вӑхӑтрах эпир кӑларатпӑр продукци, ытларах кӑларатпӑр ӗлӗкхинче шутлассӑн. Ҫавӑнпа та ҫӗрулми, купӑста, хӑяр, сӗт, какай эпир импортне сахалтарах илсе килетпӗр. Пирӗн хамӑрӑн, хамӑр туса кӑлараканни ҫитет-и хамӑрӑннисене? Техникине пока эпир ют ҫӗршывра, мӗншӗн пирӗн Раҫҫейре кирлӗ техника туса кӑлараймасть пока. Уровень йывӑртарах. Эпир япӑх техникӑпа ӗҫлесен продукци сахалтарах кӑларатпӑр. Пока илепӗр техника унтан, анчах та. Продукцие ытларах тӑватпӑр та сутатпӑр хамӑр ҫӗршывра. Ман шутпа, пӗрремӗш это вот асфальт Олег пирӗн пулчӗ, кадр решает все, тесе калаттӑмӑрччӗ. Нумай руководительсем хӑйсен кадрсене хисеплемелле не ценит те пӗр вырӑсла каласан. Вот пӗлетпӗр ӗнтӗ, хӑшӗ-пӗрисем ӗҫлеҫҫӗ вон, пӗр уйӑх ӗҫлеҫ те тӳлемеҫҫӗ, кӑларса яраҫҫӗ. Тепӗр уйӑх ӗҫлеҫ те ӗҫлемест, кӑларса яраҫҫӗ. Ун пеккисем, может, халь иртсе пынӑ, но малтан унччен ҫавӑн пекчӗ. Шутласа пӑр-ха, ҫын вӑл кун ӗҫлет, ик кун ӗҫлет, эрне ӗҫлет, уйӑх ӗҫлет, ҫур ҫул ӗҫлет. Он же почти готовый специалист. Эпир халь ӑна кӑларса яратпӑр та укҫа тӳлемесӗр, теприн вырӑнне кӗрет, ҫур ҫул тата вӗренет. Квалификацисӗр ҫынна халӗ илеҫҫӗ. Тата ҫур ҫул вӗреннӗ ҫынна, вӗренсе ҫитнӗ ҫынна пӗр так кӑларса яратпӑр. Ман шутпа, ҫак енчен нумай руководительсем тӗрӗс мар тӑваҫҫӗ. Если ҫын ӗҫлеме килтессе ӑна вӗрентмелле, малалла-малалла вӗрентсе пымалла. Вот ҫавӑн чухне пирӗн вара чӑн-чӑн специалистсем пулаҫҫӗ. Ну, пирӗн ун пек усал япаласем маларах пулнӑччӗ е халь те пулса, наверное, халь те пыраҫҫӗ. Ҫук, наверное, да? А калӑр-ха тӑрхашӑн Сахалланса пыраҫҫӗ, да. Тепӗр япала патне таврӑнса килер-ха. Вот эсир укҫа тӳленӗ чухне ҫав хура ӗҫ укҫи текеннине е конвертпа тӳлекеннине халь те пулин. Вӑл унччен пулнӑ, халь ун пеккисем уже, наверное, сахал. Ун пеккисем ҫук-ха. Жора, конверт пек, Мӗншӗн пирӗн республикӑра та, Раҫҫейра та вӑтам бизнес, пӗчӗк бизнес вӑйлӑ аталанаймасть? Эп тин кӑна каларӑм, Германире 80% йышӑнать. Ҫук, пӗрремӗш сӑлтавне каларӑмӑр. Чиновниксем пирӗн симӗс ҫутӑ ҫутса памаҫҫӗ пурпӗрех. Ҫапла вӗт пӗчӗк бизнес. И вот тогда мӗнле, ман шутпа, вот я пирӗн правила уличного, нет, правила дорожного движения против. Машинпа ҫӳренӗ чухне утакан ҫын ҫул урлӑ каҫ чухне правил пирӗн пулать я. Вӑл тахҫан правилӑна тытнӑ та пӑртак кӑна ҫӗнетсе пыратпӑр. Бизнеса пирӗн тоже ман шутпа кӗҫӗн тата пӗчӗк бизнес валли тоже ҫамрӑк правил пулмалла, ӑна тытмалла мар. Ҫав стержень ҫумӗнче анчах ӳстер тӑмалла. А паян пирӗн ун пек законе ыран тата тепре хушаҫҫӗ, виҫҫӗмӗш кунне татах ылмаштараҫҫӗ. Вот ҫавсем пӗрремӗш ман шутпа бизнес ертсе пыма йывӑртарах камӑн пуҫланакансене. Апла пулсан эсир хӑвӑр еккӳпе ӗҫлетӗр, патшалӑх пулӑшӑвӗ сире ҫитсех каймасть. Ҫук. И тата тепри, вот ха бизнеса пире кам вӗрентнӗ ӗҫлеме? Эпир мӗнле кӑна, мӗн кӑна вӗренмен, шкулта та, университетра мӗн кӑна вӗренмен пире. Политэкономия темӗскер, темӗскер, но бизнес пирки научный коммунизм вӗреннӗ, но только бизнесма мӗнле ертсе пымаллине, енчене тӗрӗс мар тусассӑн мӗнле мӗнле тӳрлетмеллине, унтан мӗнле тӗрӗс памаллине, енчен те усал тусассӑн мӗнле наказани пулас пирки пире вӗрентмен. Эпир хамӑр мӗн ҫинче, оккупаци ҫинче ҫавсене вӗренсе пыратпӑр. Ман шутпа, чи малтанхи халь пулас ҫамрӑксене пирӗн ҫавсене шкултанах вӗрентме пуҫламалла. Вот хӗр шкулта, садикре пире халь ГАИ тепӗр. Вӗсем ҫӳреҫҫӗ садик тӑрӑх вӗрентес темсем. Ҫавсем паянхи кун та еще шкулсенче вӗрентместпӗр. Е пӗлмест, ман шутпа, вӑл ҫавӑ пирӗн чи малтан кирлӗ. Тата калас килет ҫак хушса. Ҫак паянхи кун вот эпир ял хуҫалӑх тетпӗр. Ял хуҫалӑх валли ҫак банксем, процентсем, дотацисем, субсидисем тетпӗр. Может, ӑна совсем илсе пӑрахмалла. Памалла вот комбайн. Унта у комбайн вӑл канма та каймасть, ҫурт та тумасть, ачине те вӗренме памасть. Вӑл ҫав пулӑшах, только ӑна государство памалла. Пӗлсе, ҫав комбайн, лайӑх комбайн. Е паян сӗт-ҫупа 13 ҫул, 14 ҫул ӗҫлеп тӗкки, сӗт-ҫу, белок, жир, кислотность ӑна пӗлепӗп. Ну паян мӗнле технологипе ҫак котельнӑйсем ӗҫлемеллине ӑна эпна пӗлейместӗп. Ҫак технологине улӑштарма ӑна государствӑра ҫынсем пур, ученӑйсем, профессорсем тӗрӗс оборудований, техникой, виде ҫак тракторпа, оборудованипе памалла та теп, ҫак укҫа коррупци еннипе ҫыннӑн пуҫран тухса ӳкет. Мӗншӗн тесессӗн вӑл укҫа яланах ҫынна тӗрӗс мар ҫул ҫине пӑртак пӗри шутлама пултарать, тепри тума пултарать. Мӗншӗн памалла вот комбайнне, тракторне, оборудованине халӑха ӗҫлеме мӗншӗн дотаци кирлӗ мар, субсиди кирлӗ мар, процентсем те кирлӗ мар банк ҫине ӗҫлесе ларма. А государство памалла та вӑл, унпа канма та каяймасть вӑл, унпа хӑйӗн. вопроссем, ҫемьери вопроссене те решать тӑваймасть. Килнӗ техника, вӑл савӑнать, если специалист пулсассӑн. Ҫав техника ҫинче ӗҫлет вӑл, оборудовани ҫинче ӗҫлет. И ҫакӑн пек качественный, скажем, продукци те пӗр тирпейлесе склада кӗртсе хурать. Ман шухӑшпа ҫам пек тумалла теп эпна. Патшалӑх политики уксахлани пирки каҫӑртӑр-ха. Паҫӑрах. Эсӗ хӑҫан пулӑ ҫисе курнӑ лайӑх пулӑ? Пирӗн ҫакӑнта мойва мар. Эп хамӑр карпсе, эп хамӑрӑн карпсене кӑмӑлап. Куславкка енчи карпсене кӑмӑлатмӑччӗ. Халь вӗсем те пӗвисем типсе ларнӑ теҫҫӗ е вӗсем темле хуҫа патне куҫнӑ тенӗ пек ытла вӗт аякран килнӗскерсем. Ҫук, куҫсем аванах ӗҫле пуҫлаҫҫӗ. Ӗҫле пуҫлаҫҫӗ. Вара ун чухне карп ҫиме пуҫлатпӑр каллех. Шӑпах кунта пирӗн панда ларать директор, гендиректор, Рыба плюс гендиректорӗ Валерий Германович Григорьев. Хӑҫан эпир Шупашкарта йӗркеллӗ пулӑ ҫименнӗ пур. Мӗншӗн тесен ӗлӗк астӑвасса лавккасем пурччӗ. Ятарлӑ пулӑ сутакан лавккасем. Шупашкарта пур-и? Океан текенсем. Шупашкарта пур, кам астӑвать? Ҫук, халь. Вот, Валерий Германович, тархасшӑн, пулӑ енӗпе мӗншӗн пирӗн лару-тӑру питӗ хӗсӗк? Кӗт пулӑ ҫинчен калаҫиччен эп ҫакна каласшӑн-ха. Кунта ведь ҫак Туров и компания, юридическая фирма, он и просылкисене вулап ӗнтӗ яланах. Вот юлашкинчен вӑл ҫавӑн пек ҫырса ячӗ. Пирӗн эп ӗнтӗ ответлесшӗн ҫак мӗншӗн пӗчӗк компанисене йывӑр хальхи вӑхӑтра. Унта ҫакӑн пек вӑл каланӑ хуҫасем, компани хуҫисем хӑйӗн компанинче йӗркесене саккун улшӑннӑ хӑвӑртлӑхпа улӑштарас пулсан вӗсен компанисем тахҫанах чарӑнса ларнӑ темелле. Мӗншӗн тесен ӗлкӗрсе пыраймастпӑр саккун хыҫҫӑн. Те кунта пурте хирӗҫ мар пуль те, бухгалтер калать, пӗр кварталпа кун пек памалла отчет, тепӗр ҫултан кун пек памалла, ведь хуҫисем хутшӑнсах пыраҫҫӗ. Ну, ӗнтӗ ку мӗн, ку ман сӑмах пуҫламӑшӗ пулчӗ. Пӗр вӑхӑтра счет фактори мӗн калаҫнӑ? Мӗн, тӗлӗнмелле. И унта вара ҫак пӗчӗк йӑнӑшшӑн тата штрафова тӑваҫҫӗ. Вот пире вот ӗҫлес вырӑнне эпир ҫав суд тӑрӑх ҫӳресе хамӑра Ҫакӑн витӗр пурине тухма тивнӗ пуль ӗнтӗ сирӗн чӑннипех те. Вӑл Ҫавӑнпа та пӗрре пулмалла ҫав пек, правило пек. Ҫавӑн тӑрӑх утмалла пирӗн. Пире главное ан чӑрмантарччӑр. Йӗрки-курки, ара. Йӗрки улшӑнсах пырать. Ну, Юра, кӗт пулӑ ҫинчен каласан, халь икӗ ҫулта пӗрре пуҫтараҫҫӗ ҫак пулӑпа ӗҫлекен. Пулӑ, пулӑ, пулӑ тӑварлакан, тӗтӗмлекен предприятисене, тӗп технологсене, предприяти пуҫлӑхӗсене пуҫтараҫҫӗ Калининградра институт Атлант-Ниро. Вӑл пирӗн чи пысӑк институт ҫак пул енпе, вӑл пӗтӗм технологисем, техусловисем вӗсенчен тухаҫҫӗ. Вӗсем пуҫтараҫҫӗ хӑйсем мӗнче, ик ҫулта пире ӑнлантарса параҫҫӗ мӗн ҫӗннине, мӗн киввине, мӗнтен хӑрамалла. Ман кӗт каласа хӑварас килет ҫакна. Ун чухне вӑл пулчӗ виҫӗм ҫул. Виҫӗм ҫул как раз унта Германинчен килнӗччӗ. Специалист, халь ятне астӑваймастӑп, конечно, вӑл каласа пачӗ мӗншӗн. Ҫак Раҫҫейре пирӗн патра ҫак вот купӑста тӑваҫҫӗ, ҫӗрулми тӑваҫҫӗ, сирӗн патра таса тӑваҫҫӗ, таса, таса, таса продукци, таса ҫимӗҫ. Экологи енчен. Экологи енчен. Вот пулӑ енпе тоже сирӗн патра пӑсӑлман-ха. Раҫҫейре пӑсӑлман. Мӗншӗн тесен вӑкрисене, сыснисене питӗ хӑвӑрт ӳстереҫҫӗ вӗт. Темскер эмел параҫҫӗ те, вӑл хӑвӑрт ӳссе каять. Консервантсемпе. Пирӗн ялта пулӑсене те ҫав пек ӳстересшӗн. Вот пулӑсене тавах тавах ыттисем ҫӗр пирки те каласшӑнччӗ. Пирӗн патра таса, таса тӑваҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ман халь пулӑпа ӗҫленӗҫемӗн пӑсӑлса каяс килмест. Пирӗн виха вӑл пула кӑна пырса тивмест ку япала. Эпир виха тӗрӗссипе каласан экологи тӗлӗшпе чӑнах та лайӑх тӑрӑхрах пурӑнатпӑр вӗт-ха халӗхе. Вот ҫав пирӗн чӑннипе каласассӑн чи пысӑк пахалӑх, чи пысӑк пуянлӑх ҫапла вӗт. Ҫавна пурнӑҫ ыйтӑвӗ паянхи ҫавра сӗтеллерте паянхи чӑваш ҫынни мӗнле пурӑнать, ҫапла вӗт? Мӗнле пурӑнать? Эпир кунта ак пуҫлӑхсем тата предприяти. хуҫисем пухӑннӑ. Мӗнле калӑпӑр, эпир хамӑр патра ӗҫлекен ӗҫлекенсемпе мӗнле Николай Федорович питӗ лайӑх каларӗ, шалу пирки ҫапла пытарма кирлӗ мар, тата калама пулать, ма Мускава ҫӳрес, ма мӗнле каламалла, ҫурҫӗренелле ҫӳрес ҫапла. Тавах, Александр Петрович, шӑпах темӑна кирлӗ ҫӗре. Эпир те кунта ларакансем, эп хамӑр, пример, ҫӗрулмине мухтав хамӑр тав компанинче те шалӑва ӳстерсе пырасшӑн. Мӗншӗн тесен паянхи кун ҫын тата телейлӗ та нумай пурӑнасшӑн, ӗҫлекенсен шалу нумай илмелле, ҫапла пытарма кирлӗ мар. Ҫӗрулми пирки шӑпах пӗр ыйту пурччӗ ман тахҫанах. Тӗрӗс Александр Петрович, эсир вулӑнӗпе ӗҫлетӗр. Пирӗн чӑваш ҫӗрулми чипсы тума та юрӑхлӑ мар тет. Тӗрӗс-и вӑл? Тюменьрен турттараҫҫӗ тет. Тӗрӗс-и? Но эп хам чипсене каламас, пӗрре те нихҫан та ҫимен тесе. Но питӗ сахал ҫиесшӗн. Вӑл усӑллӑ мар. Ӑна ҫимелле мар. Ку пӗрремӗш. Тепре пирӗн Чӑваш Республикинче чипсы валли эпир ӳстерместпӗр ҫӗрулми. Ҫавӑнпа эп савӑнап. Эпир ҫынсен сывлӑхне пӗтерместпӗр. Вот. Вот коллеги экологи ыйту Тюменьре мӗншӗн ҫӗрулми сикрет? Укҫа нумайрах, мӗншӗн укҫа. Укҫа вӑл эпир предпринимательствопа бизнеспа ҫыхӑннӑ укҫа-тенкӗпе. Вӑл питӗ хӑрушла ыйту вӑл укҫа теме. Ҫавӑнпа а пирӗн шутламалла ҫынсем пирки. Эпир лайӑх тӑватпӑр-и? А каларӑмӑр, ҫӗнӗ технологи миллиардный лайӑх кирпӗч тӑвасшӑн, хитре пултӑр тепӗр. Кунта ҫӗнӗ технологи Федор Николаевич тунӑ ҫу пирки ҫапла ҫу тата типӗтнӗ ҫу. Тоже эп ӑна-кӑна ҫиесшӗн ҫав ҫӑва ҫапла вӗт-ха Вӑрнарти. Ҫак пирӗн Чӑваш Республики ытти пысӑк хуласемпе танлаштарсассӑн экологически таса тесе шутлас килет. Мӗншӗн? Вот пулӑ пирки каларӑмӑр, унта ҫитмен тесе паян беспривязный содержание тетпӗр. Выльӑхсене кӗртсе тӑрататпӑр та Германи ҫак ҫантан килекен пирӗн продукци, эп ӗнтӗ хам ҫампа тӗл пулап. Ҫавна ӗнене, ӑна чӗлхе ҫине мӗн хуран, ҫавна кӑларса парать теҫ. Паянхи кун пирӗн ӗнесем ҫавӑн пек калатпӑр чӑвашла турӑ айӗнче, хӗвел айӗнче, ҫумӑр айӗнче симӗс курӑк ҫисе пирӗн предприятине килекен сӗт. А паян ҫанта запад енне кайсассӑн вӗсем тӑраҫ фермӑра пӗтӗм нержавейка ӑшӗнче вӗсене ҫакӑн пек пирӗн Раҫҫейӗн пысӑк ҫӗрсем луга тетпӗр пур, вӗсен ун пекки ҫук ведь. Вӗсен только беспривязный содержание теҫ, вӗсене параҫ хӑйсен рационне. Самӑрлатаҫҫӗ те. Рационта, вӑл рацион ҫинче хӑйӗн таблеткисем, вара ҫав таблеткисене вӑл рационпа ҫиет те кӑларса парать сӗт. Вара ҫав сӗтне халь ВТОна супат тунӑ пирки илсе килеҫ кунта, чӑнах та, технологсем калаҫ. Ку сухое молоко пире кирлӗ мар. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесессӗн растворить тунӑ чухне вӑл хӑпарса каять, пениться тӑвать теҫ. Ну ӗнтӗ вӑл калать ҫавӑн пек, что вӑл качество начартарах. Мӗншӗн тесен та ҫак сухой молоко... Анӑҫри, анӑҫрин. Анӑҫрин. Пирӗн лайӑх. Ҫак таблеткӑсем ҫинче ытларах тӑрать. А пирӗн чӑваш продукцийӗ ҫак хура ҫӗр ҫинче туса илнӗ ҫумӑр айӗнче, хӗвел айӗнче пулнӑ продукци. Ҫавӑнпа эп ыйтап телекуравҫӑсене хамӑр Чӑваш Республикӑра туса илнӗ продукцине ытларах туянса ҫиме. Эпир ҫав ют ҫӗршыва апат-ҫимӗҫне хӑнӑхса карӑмӑр та халь хамӑр мӗн ҫинне те пӗлместпӗр тӗрӗссипе каласан. Хамӑр йӗркеллӗ апат-ҫимӗҫех туса кӑларма пултаратпӑр вӗт-ха, ҫапла вӗт? Ҫак пуҫламӑш умӗн эпир Николай Федоровичпа та калаҫрӑмӑр. Питӗ юрататпӑр паянхи кун хамӑр купӑстана, хамӑр уйрана уҫланине, хамӑрӑн салӑ терӗмӗр ӗнтӗ туса илни, улма хамӑрӑн. Ҫавӑнтан ырӑ апат паян ҫук. Ҫак магазинра хитре-хитре упаковкӑсем илсе ҫини шалта мӗскер унта эпир ӑна пӗлместпӗр. Федор Николаевич, енчен те питӗ йӳнӗ килсен халӑх мӗн тӑвӗ? Енчен халӑхӑн укҫа ҫук пулсан, унӑн купӑстинчен икӗ хут йӳнӗ пулсан ют ҫӗрте. Калас килет, паянхи кун ҫак йӳнӗ апат йӳнеҫтерет тетпӗр. Паян ҫиет те вӑл ҫак пальма или Новой Зеландии кокос, вӑл температура плавления ҫак жир тетпӗр, ҫӑвӗ 40 ытла градуспа кӑна ирӗлет. Паян ҫав халӑх ҫак 40 тенкӗллӗ ҫӑва илсе ҫиет те ҫак укҫи-тенкине медицина аптека енчен, эмел енчен кӑларса пӑрахать. Ҫавӑнпа паянхи кун ҫак улма, купӑста, сӗт-ҫу хамӑр ҫининчен ырри ҫук. Йӳнӗ продукци илсе, чирлесе больница, аптека енчен кӑларса пӑрахмалла мар Атьӑр-ха ҫакӑнта ҫапла пултӑр тесе хӑварар, э? Ҫапла пултӑр. Ҫапла пултӑр. Ман шутпа Владимир та бизнес пӗр сӑмах хушса хурасшӑн пуль. Паянхи передача пирӗн ҫапах та ӑҫта каян чӑваш ҫумӑр витӗр ятлӑ. Ҫапла ведь, Татьяна? Форумра, чӑваш халӑх форумӗнче эп те вуларӑм ӑна. Ӑна Мӗншӗн ҫумӑр витӗр куҫҫуль юхтарса? Пӗтӗмӗшле унта ҫавӑн пек каласшӑн ӗнтӗ. Шел пулин те, тӗрлӗ сӑлтавсене пула паянхи чӑваш ҫынни вӑл Мускав облаҫӗнче стройкӑсенче, йывӑр условисенче улталаҫ вӗсене, травмӑсем те ҫавӑн пирки сӑмах пырать. Ну, кун пирки мӗн калама пулать? Но пӗринчен каласан вӑл тӗнче практики ҫапла ведь эсир пӗлетӗр, сӑмахран, Германия вӑрҫӑ хыҫҫӑн турккӑсем кайса унта ӗҫлесе Германие хӑпартса хунӑ. Европӑра та унталла-кунталла ҫӳреҫ. Тен, тӗрсех те мар пуль, анчах та паян кун мӗн пур ҫав пур, каяҫ ӗҫлесе килеҫ, вӑл та паха. Паллах, вӑл идеально мар. Ҫӗршыв шайӗнче Мускав тетпӗр каллех. Кунта ман шутпа, тен, хамӑрӑн влаҫсен те, хамӑрӑн депутатсен те хӑюллӑрах калаҫмалла Мускав шайӗнче, мӗншӗн тесен Мускавран вертикаль власти вӑл паян пур пирӗн, унта ниҫта каймастпӑр. Сӑмахран, пӗр-пӗр регион лартса пама пултараҫ, лайӑх ҫӑмӑл машина кӑларакан завод, а тепӗрсене, тен, кайман тавар та пама пултараҫ пулмалла. Кунта пирӗн депутатсенчен килет. Тут Николай Федорович Шугаслов вӑл хӑй те ӗҫ ҫынни, вӑл пирӗн паллӑ депутат, паллӑ меценат. Ҫавӑнпа хӑш-пӗр уйсенче лобби те пӗр лоббирование интересов хамӑрти регионсене Мускавра ӑна тата вӑйлӑрах хамӑртан влаҫран килет. А виҫҫӗмӗш, паллах, республика. А республика шайӗнче, паллах, хамӑртан килет. Кунта никам ҫине йӑвантармалла ҫук. Мана мӗншӗн савӑнтарать. Кунта паян пурте лараҫ. Пурте мар, ну кунта ларакансем пурте паллӑ чӑваш усламҫисем, чӑваш ҫыннисем пӗрремӗш кунранпах вӗсем бизнесра, бизнесенче. Вӗсем хӑйсем ӗҫре хулара кӑна мар, пурте ялта, кам пурте спорт, фольклор ансамбльне е, сӑмахран, чиркӳ тума пулӑшаҫ, е ытти енсемпе пулӑшаҫ, вӗсем паллӑ меценатсем. Апла урӑхла каласан, хамӑртан мӗн килнине вӗсем пурте тӑваҫ, ҫавӑнпа шанчӑксене ҫухатар мар-ха. Эсӗ кунта каларӑн ҫав тухса ӗҫлекенсем пирки пирӗн ятарласа, вот калӑпӑр, кунта ҫын пур, тухса ӗҫлекенсем пирки яланах хаҫатра ҫырать, ытти ҫӗрте вӑл питӗ лайӑх Эпир Мускавсене ӗҫлеме янӑ агент тейӗпӗр ҫапла ведь? Агент тесе каламӑпӑр, ятарлӑ корреспондент тесен юрать. Вячеслав Юрбаш сире сӑмах парасшӑн. Шушласа тӑрӑр, каран сирӗнте ыйтасшӑн. Вячеслав каличчен пӗр ыйту каран эсир те калама пултаратӑр. Пӗтӗмпе мӗн чухлӗ чӑваш ӗҫлет ытти регионсенче? Мӗн чухлӗ чӑваш пилӗк авать ытти ҫӗрте хӑйсен ҫемйине тӑрантас тесе? Кунта пурӑнмалли ҫынсем. Лена, 350 пин теҫҫӗ. Миграци служби те шутламасть вӗсене. Вӗсем шутсӑр, чӑнах та. Вячеслав, каласа пар-ха, мӗнлерех унта, мӗнлерех пурӑнаҫҫӗ пирӗн чӑвашсем, мӗнлерех пилӗк аваҫҫӗ? Ҫак ҫулсенче ман Мускавра, Чулхулара ӗҫлеме тӳр килчӗ. Ҫак ҫуркунне ҫурҫӗрте пултӑм, Ямал-Ненец округӗнче. Ну, мӗн каласшӑн-ха ӗнтӗ. Чылай чухне ӗҫ килӗшӗвӗ тумасӑр кайса ӗҫленипе хӑв илес текен укҫана илейместӗн. Хаҫат-журналта е радиопа телевиденире чылай чухне пӗлтерӗшӗн тухаҫҫӗ. Уйӑхне 40-45, 50 пин ӳкет тесе тени вӑл, чылай чухне вӑл ултав вӑл. Вырӑна ҫитсе ӗҫлетӗн те пачах урӑхла ӳкерчӗк куратӑн. Вара ҫав хаҫат урлӑ телевидени урлӑ эпир улталаса илсе каятпӑр унта ӗҫлеме. Апла пулсан тарҫӑ вырӑнне ӗҫлетпӗр. Енчен те вырӑнта йӗркеллӗ тӳлекен ӗҫ вырӑнсем пулнӑ пулсан, паллах, лару-тӑру урӑхларах пулатчӗ ӗнтӗ. Эп мӗн каласшӑнччӗ? Владимир Путин президента ларас умӗн Раҫҫейре 25 миллион ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗ тӑвас пирки каларӗ. 20 ҫул. 20 ҫул ҫывхарса пырать. Халь, сӑмахран, Раҫҫей шайӗнче ҫав тери пысӑк проектсем ӗҫе кӗртеҫҫӗ. Мускав, Хусан чукун ҫулне, Мускав Транссиб. Ну, унта, паллах ӗнтӗ, ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем пулаҫ тейӗпӗр ӗнтӗ. Ман шутпа, пирӗн республика шайӗнче халӑха ӗҫпе тивӗҫтерес енӗпе хальлӗхе тӗплӗн шухӑшласа тунӑ проект тепӗр-и, программа тепӗр ӑна эпир каласан та ҫавнашкал документ ҫук халӑха ӗҫпе тивӗҫтерес. Ак сӑмахран, Николай Федорович Угаслов халь вӑл ҫӗнӗ тус предприятин ертӳҫи. Ҫӗнӗ предприяти уҫни вӑл пирӗншӗн пӗчӗк республикӑшӑн ҫав тери пысӑк событи вӑл шутласан. Вот ҫавнашкал ҫӗнӗ проектсем малашне те пулсан, хатӗрлесен, ӗҫе кӗртсен, тен, чӑнах та чылай. Пултаруллӑ ҫамрӑка кунта, вырӑнта хӑварма та пулать. Тӗнче касса ҫӳриччен кунтах ӗҫ тупма пулать. Вӗсем ҫӳремӗҫ. Ну, тепӗр ыйту пама пултаратӑн-ши, мӗнле условисенче пурӑнаҫҫӗ унта ҫынсем? Тӗрӗссипе каласан вӗт, Вячеслав, хӑшӗ-пӗри хӑйне этем ретлӗ туйма пӑрахать ҫав. Ну, мӗнле условисенче пурӑннине, мӗнле лару-тӑра пурӑнни телевизорпа питӗ вӑйлӑ кӑтартаҫҫӗ. Кайсассӑн ҫапла вӗт. А эп кунта шӑпах ҫав сайт ҫинчен илнӗрен, сайтран илнӗрен вырӑсла паллах ҫакӑн пек сӑвӑласа ҫырни пул. Вот макӑртакан сӑвӑ тейӗпӗр. Лимитою я родился, гастарбайтером я стал, и на север я мотался, но богатым нет не стал. Мне бродимая сторонка не гнала на край земли, чтобы я пахал на дядю, побираясь для семьи. А тепӗр тесен халӗ ялта Александр Петрович ӗнер телефонпа калаҫнӑ чухне шӑпах ма пӗлтерет. Ха, яла кайса килтӗм Тимешкассине тет, Каҫал ене, хамӑр ене. Мӗнле тет чаплӑ ҫуртсем туса лартаҫ унта тет халь тет. А вӑл ҫав чаплӑ ҫуртсене, ялтисене, пирӗн ак корреспондентсем те ял тӑрӑх касса ҫӳреҫҫӗ, вӗсем те кураҫҫӗ, икӗ хутлӑ ҫуртсем ҫӗклеҫҫӗ ҫынсем, тӑрӑшаҫҫӗ, хитре пурӑнма. Анчах та укҫине ӑҫтан ӗҫлесе илеҫҫӗ? Каллех Мускавра. Ҫапла вӗт. Вот ак пирӗн журналистсем пек кӑштах май пулнӑ чухне калаҫса ил-ха тархасшӑн. Вӗсен ял ҫыннин нушине лайӑхрах пӗлеҫҫӗ. Тарас Валентина. Ҫапла, ҫапла. Чӑнах та ҫавӑн пек пысӑк керменсене Мускав, Сочи, Питӗр укҫисемпе тӑватпӑр теҫҫӗ. Ну, савӑнать, савӑнма пулать, паллах, ҫавӑн пек керменсем туни. Анчах та каллех арҫынсене ҫухататпӑр эпир. Ахальтен сахаллисем пирӗн. Ҫапла вӗт-и? Ак ман пӗлӗшӗмех, тӗрӗссипе каласассӑн, вӑл ҫурт лартас тесе карӗ Мускава. Сахӑр диабечӗпе чирлерӗ, сахӑр чирӗпе. Хӑйне инсулинпа укол тӑва-тӑва вӑл ҫуртне лартрӗ ҫапла. А халь больницӑран тухаймасть вӑл. Ҫав тери чуна ыраттаракан япала. Кунта каламалла ҫамрӑксем ведь ытларах ҫӳреҫҫӗ. Вот але ҫамрӑксен хаҫачӗн корреспонденчӗ Алина, вӗсем питӗ нумай ҫыраҫҫӗ. Ку темӑпа та тархасшӑн пӗр-ик сӑмах. Ҫамрӑксем ҫинчен калас пулсассӑн, вӗренсе тухсассӑн нумайӑшӗ ӗҫ тупаймаҫҫӗ хӑйсен профессийӗпе. Ман пӗлӗшсемех пасарта ӗҫлеҫҫӗ, учитель профессине илнӗ пулсассӑн та. Эпӗ университет пӗтерсессӗн икӗ специальностьпа илтӗм диплом. Чӑваш филологипе культура факультетӗнче. Театр енӗпе тата филолог-преподаватель енӗпе. Нихӑшӗнпе те ӗҫ тупаймарӑм. Театр енӗпе кӑштах кӗт-ха терӗҫ те, вара эп сапожки илмешкӗн Мускава кайрӑм те ӗҫлесе илме кӑштах. Апла эс те Мускав витӗр тухнӑскер. Эп хам та Мускава карӑм ҫамрӑксем хыҫҫӑн. Тӗрлӗ ҫӗрте ӗҫлемелле пулчӗ. Чипсы ҫинче те, официанткӑра та, суту-илӳ Илӳ ӗҫӗнче те ӗҫлемелле пулчӗ. Атӑ илмелӗх ӗҫлесе илтӗн-и? Аттине темиҫе те илтӗм. Эсӗ унта маршрутпа чипсы ҫисе мар, эсӗ ун чухне вон Капитоновӑн ҫӗрулмине илсе кайнӑ пуль-ха. Мускаври чипсене ҫимен пуль-ха. Унта чипсысене ҫӗрулмирен тумаҫҫӗ, темле ҫӑнӑхран. Ӑнланмалла мар, ҫӑнӑхран тӑваҫҫӗ. Пӗлмест мӗнле япала. Хими, хими, хими тата виҫӗ хут хими. Мӗн каласшӑн эп? Пурӑннӑ май ӗҫ укҫине нумайрах та нумайрах ӗҫлесе илес килетчӗ, ӗҫне улӑштараттӑмччӗ, лайӑхрах та лайӑхрах ӗҫ вырӑнӗсене тупаттӑмччӗ. Чи малтанах гараж тӑрринче пурӑнтӑмӑр тӑххӑрӑн чӑвашсем. Каран ну, лайӑхрах ӗҫ тупсассӑн икӗ пӳлӗмлӗ хваттерте те пӗччен пурӑнма телей пулчӗ ӗнтӗ. Анчах та ҫакӑн пек шухӑш патне килсе ҫитрӗм. Ҫапах та пурнӑҫра укҫа тӗп вырӑн йышӑнмасть вӑл. Ҫемье чи пысӑк вырӑн йышӑнать. Тӑвансем, пӗлӗшсем, вӗсемсӗр пурнӑҫ каймасть. Ҫавӑнпа тунсӑх пусать пурпӗрех чуна. Тата юратнӑ ӗҫ пулмасӑр пурӑнаймастӑн. Ҫавӑнпа каяллах килтӗм. Кунта питӗ ачупсан та юрать. Чӑваш хӗрӗ каялла таврӑннӑ. Аха, таха. Мускавсем ҫинчен кӑшт каласа хӑварам-ха. Ман ҫын пек пӗр калаҫу пулнӑччӗ пӗр ачапа. Вӑл ӗҫленӗ цементный завод Мускавра. Вот халь Николай Федорович каларӗ, вӗсем патӗнче вӑтам шалу 30 пин. 30 пин. Пирӗн сахалрах, пир 20-22. Ҫав укҫана ҫынсем илеҫҫӗ сакӑр сехет ӗҫлесе. Сакӑр сехет. Халь ҫав ача пирки каласа парасшӑн. Мускавра ӗҫленӗ цемент заводӗнче уйӑхра 50 пин ӗҫлесе илнӗ вӑл. Ну, мӗнле ӗҫлетӗр? Вот 12-14, 12-14 сехет кунне. Сехет ҫине пайлан та пӗр сехет, Шупашкарти пӗр сехет, эп каласшӑн ҫак Красноармейски тӑрӑхӗнчи заводра, Николай Петрович пӗр сехет хакӗ Мускавринчен хаклӑрах. Кунта арӑмпа юнашар ачасем ашшӗпе пӗрле вӗри апат ялан арӑм пӗҫерет. А Мускавра 50 000 ӗҫлесе илтӗн, килтӗн. Кайран? Кайран? Панчӗ, паллах, каймаҫҫӗ вӗсем. Кайран ҫав илсе килнӗ укҫине 20 процентне аптека ҫине пӗтерен. Каҫарӑр та теприсен унтан хуҫӑлса таврӑнсассӑн ҫакӑн пек этем пек туймасӑр хӑвна ху пурӑнсассӑн ҫав укҫана тӗппипех ӗҫсе яракан та нумай. Ҫапла вӗт? Вӑл вӑрттӑнлӑх мар. Тӳрӗпе илсен. Вӑрлаҫ вӗсенне ҫав хушӑрах. Ну, тепринчен калама юрать ӗнтӗ, эпир халь япӑхрах пулӑма каларӑмӑр. Лайӑхрах пулӑм тени те пур, ҫапла-ха. Вот мӗнле тухмалла ҫакӑнтан? Психологи тата менталитетсенчен пирӗн пахалӑх енпе ак ӗлӗк хуҫалӑхсенче колхоз тепӗр ҫапла-ха. Халь кооперативсем ятлӑ вӗсем колхозсенче сениксемпе нумайрах ӗҫленӗ, ҫапла технологи пирки каласан и укҫа-тенкӗ эп те астӑвап. Шкулта вӗреннӗ чухне те ӗҫлетпӗр, 50 пус пурне те параҫҫӗ. Кайран та сеникпе тухаҫ, кам унта производительность тата мӗне шутламасть, пурне, ну, 10 тенкӗ или 20 тенкӗ. Вот ҫавӑн халь Мускава каякансенчен или ҫурҫӗре сахал мар пахалӑх енчен мастерство теппӗре, ҫавна ӳстерекенсем сахал мар ҫапла как. Татах ялта ҫавна куртӑм эп. Ҫурта купаланӑ кирпӗчпе, прям картинка пек теперь эпир калатпӑр. Ӗлӗк кукурма курччу. 25 ҫул калла юлашки пӗр ретне ҫухалатчӗ пирӗн вӑл 3 метртах ҫапла. Ну, халь вӑл квалификацисӗр рабочий пулнӑскер, халь вӑл нумай ҫул ӗҫлеме ҫӳресе хӑнӑхса пырать вӗт-ха. Ҫавӑнпа пӗрлех Ыттисем пекех хитре пурӑнас килет. Ҫавӑнпа пӗрлех сахал мар ҫавсенчен предпринимателе куҫса пыракансем те пур. Вот ҫав лайӑх. Вот эп шӑпах Ваҫҫине калаҫа каласшӑнччӗ. Вот эсир пӗлетӗр, ҫалтан, ҫалти ҫынсем кайса килеҫҫӗ, эп илтрӗм Патӑрьел районӗнчеччӗ, ҫавӑнта вӗренсе килеҫҫӗ те хӑйсен бизнесне уҫаҫҫӗ. Вот сирӗн пур-и, Василий Николаевич, сирӗн тӑрӑхра Куславкка тӑрӑхӗнче ҫамрӑк ҫынсем? Мускава ҫӳрекенсем пирӗн ытларах вӗсем Мускав ҫӳреҫ. Просто малтан ҫӳреҫҫӗ ӗҫлеме рабочий пулса, а кайран уже хӑйсем команда пуҫса каҫ. Бригадир пулса е мӗнле? Мускав маншӑнпа тӗпсӗр мӗн пекех туйӑнать. Тӗпсӗр ҫырма пекех туйӑнать, пӗр машин кирлӗ. Арҫынсем кӑна мар, хӗрарӑмсем те кайма пуҫларӗҫ. Эсир курмастӑр-и? Унта хӗрарӑмсем нумай кирлӗ. Хӑш-пӗрисем ачисене виҫ ачин пӑрахса хӑвараҫҫӗ каяҫҫӗ. Пурте укҫашӑн кӑна каймаҫҫӗ. Хӑш-пӗрисем канас те каяҫҫӗ пӗртак. Упӑшкисенчен ачисем те канас те каяҫҫӗ. Унта тӗнче... Канас тесе? Канас те каяҫҫӗ. Унта ӗҫен пуҫ ыратмасть. Ҫавӑн пек тӗслӗхсем. Камӑн мӗнле сӑлтав? Калаҫҫӗ пур тесе. Василий Николаевич, вот эсӗ мӗншӗн вот калӑпӑр хӑвӑн купӑстуна Асана Петровичпа пӗрле парсан мар ҫӗрулмипе пӗрле ытти ҫӗре? Кун пирки эпир коопераци тума пӗчӗккӗн пуҫларӑмӑр. Эпир вӗсене ҫӗрулми сутма пулӑшатпӑр кӑштах, вӗсем купӑста сутма пулӑшаҫ. Эп тепре каласшӑн. Пока пирӗн патӗнче ӗҫ вырӑнӗсем нумай пулмаҫҫӗ, пока пирӗн технологи шайӗ ӳссе пымасть, технологи шайӗ ӳснӗҫемӗн шалу ҫине хӑпартса пымастпӑр. Конечно, ҫынсем Мускава каяҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах пирӗн хӗлле те ҫын ҫитмест. Калаҫҫӗ, ялта ӗҫ ҫук теҫ. Пирӗн хӗлле те ҫын ҫитмест. Мӗн чухлӗ ҫын кирлӗ сире? Пирӗн мӗнле ӗҫлесе тӑватпӑр эпир? Мӗн чухлӗ эпир типтерлӗ чунпа ӗҫлекен ҫын тупатпӑр, ҫав ҫын валли эпир ӗҫ тупса пыратпӑр. Пирӗн ӗҫӗ нумай. Просто ӗҫне эпир сараймастпӑр ҫын ҫитменнипе. Вот пирӗн халь хӗлле те 35-40 ҫын ӗҫлет. Халь 100 ҫын таранччен ӗҫлет. Паллах, пирӗн анчах та 100 ҫын таранччен хутшӑнни вӑл ытти ҫынсемпе хутшӑнни мар, ачасемпе ытларах хутшӑнать. Шкул ачисем, студентсемпе нумай ӗҫлеме килет пирӗн халь. Ӗҫлекен ҫын ҫитмест. Ҫавӑн чухлӗ ӗҫ алли Мускава кайса ҫӳрет. Кунта ӗҫ... Ҫамрӑк унта каять, вот Таня тӗрӗс калать. А сирӗн банда ӗҫлемест. Тин кӑна эсир тишкерсе... Эсир тата та калатӑр, ялшӑн сахалах та тӳлеместпӗр тесе ялта пурӑнма ҫитекен пӗр-пӗрех укҫа вӗт-ха, ҫапла вӗт? Эпир ялшӑн сахалах тӳлеместпӗр, анчах та Мускавра все-таки пӑртак ытларах тӳлеҫ. Ну, ӗнтӗ вӗсем каллех ҫав ҫурт-йӗре Тепре эпир каларӑмӑр, пирӗн патӗнче 8 сехет ӗҫлемелле пулассӑн. Мускаврисем кунне 15 сехет ӗҫлеҫ. Ҫавӑнпа пӑхсассӑн уйӑхра ытларах курӑнать. Кунта тӗрлӗ вопроссем пур, но анчах та пир халь ӗҫ укҫи ӳснӗҫемӗн, условисене аванлатнӑҫемӗн, эпир халь ҫӗнӗрен техникисем пыратпӑр. Пирӗн районти ҫынсем даже экскурси курма килеҫ пӗрмай. Хӑш-пӗрисем ӗҫлеме килеҫ, ӗҫле пырса курар-ха тесе ӗҫлеме килеҫ. Ҫын хутшӑнсах пырасса шанатпӑр. Тавтапуҫ. Тархасшӑн. Пирки халь эп аса илтӗм. Но пирӗн хамӑрӑн ҫемьере те атте 40 ҫул каяллах, 38 ҫул каялла ҫурт тӑвас тесе вӑрман касма кайнӑ, ҫавӑнта пурнӑҫне хӑварнӑ. Ну, маларах вӗсем 3-4 ҫул, тата, может, нумай Саратов облаҫне те ҫуртсем тума ҫӳренӗ. Чӑваш ялӗ вӑл 100 ҫул каяллах ҫӳренӗ тӗрлӗ регионсене укҫа тӑвас тесе. И ҫурт тӑвас тесе. Ҫӳремен, кун чухлӗ ҫӳремен. Но кун чух ҫӳремен. Николай Федорович, хушса каласшӑнччӗ. Ҫуртсем пирки тенӗ, чӑнах та ма Мускава нумай каҫ. Ҫурт тума, ҫурт ҫавӑрма, ачасене вӗренме яма, пурнӑҫ шайне ӳстерме. Ҫапла нумаярах ҫурт. Эп ак ку шухӑша каласшӑн. Халь ЛПХ пур те, ЛПХсем кредит параҫҫӗ вон. 4%-па, вот темиҫе ҫул каялла пуҫларӗҫ ӑна. Ман шухӑшпа, вообще ялта кам ҫурт тума пултарать, кам ҫурт тӑвать, ӑна процент памасӑрах кредит памалла 10-20 ҫуллӑха. Эпир пурте пирӗн шухӑшсем Чӑваш Республикине малалла мӗнле аталантармалла, ҫынсене мӗнлерех те мӗн тумалла, мӗнле пурӑнмалла, мӗнлерех ҫӑмӑлтарах пултӑр тесе. Ман шутпа вот ҫавӑн пек. Пирӗн Чӑваш Республики ялсемпе вӑйлӑ. Пирӗн халь ялта та условисем пур. Мӗн ҫитмест? Пирӗн пӗрремӗш проблема, эпир вот ҫав проблема йӗри-тавра калаҫрӑмӑр, пӗрремӗш проблема, конечно же, вӑл ӗҫ вырӑнӗ тата укҫа, ӗҫ укҫи. Тӗрӗс вӗт? Вот. Мӗн тумалла? Вот пӗрремӗш тӗслӗх эпир патӑмӑр уже. Мӗн тумалла, мӗнле тумалла, мӗншӗн ӑна тумалла тесе кашни кун вӑл мӗнсене ыйтусене паратпӑр. Мӗн тумалла? Районсенче предприятисене малалла, районсенче уҫмалла. Вот лайӑх шухӑш. Ҫынсене ӗҫ вырӑнӗ пултӑр, ӗҫ вырӑнӗ пулсан укҫи пулать, укҫи пултӑр. Ҫӗнӗ предприятисене, вӗсене, вот чтобы районсенче уҫакансене, вӗсене, чтобы преференци тесе, вӗсене пулӑш, государство пулӑш памалла и так далее. Вообще, хальхи вӑхӑтра малашне те ҫавӑн пек пулать вӑл. Предпринимательсем те государствӑсӑр пурӑнаймаҫҫӗ, ӗҫ каймасть. Государство та предпринимательсӗр малалла каяймасть. Вот пара сил теҫҫӗ. Вот пара сил, вот если иккӗш те вӗсем пӗр енне туртӑнсан, пӗр-пӗрне ӑнлансан, чиновниксем пурте ҫав хисеплеме тытӑнсан предпринимательсене, пулӑшма тытӑнсассӑн, государство тоже пӗрле, вот частно-государственный партнерство тепӗр. Эпир сире каларӑмӑр ӗнтӗ, государство пулӑшмасассӑн ним те пулмасть. Например, пысӑк инвестицисем, пысӑк предприятисем пулаймаҫҫӗ. Частный вот, мӗншӗн, например, хальхи малта пыракан предпринимательсем никам та, наверное, отказ памасть, если районсенче, если частно-государственные предприятия, да, государство пускай вклад укҫине хушать, эпир укҫине хушӑпӑр, предприятине тусассӑн. Ҫӗрне хатӗрлесе пӑр, Вот. Николай Федорович, это питӗ тӗрӗс калатӑр. Патшалӑх пулӑшмалла тесе. Шӑпах Улюкаев ҫавна калать те. Предпринимательствӑна мала хурать. Предпринимательсене мала хурать. Мали ҫав вӑтам пӗчӗк бизнес чи малта пулмалла тет. Государство эпир пӗрле ӗҫлесе пырсассӑн. Халь тин ӑнланса илчӗ пек туйӑнать мана. Пусть государство тоже вкладывает в это предприятие. Вот предприятие тумалла, тумалла. Государство пускай хӑй пайне тӑвать, эпир предпринимательсен тепӗр пайне. Вот пӗрле пулсассӑн вара эпир пирӗн тума пулать. Мӗншӗн сӑлтавсем пирӗн ҫавӑн пек пулса пыраҫҫӗ? Вот паян вот каласа пачӗ пире, мӗншӗн кайрӑм Мускава терӗ, мӗншӗн кайрӑм сапожки кирлӗ пулнӑ, ҫавӑнпа кайнӑ. А кам вӑл? Кам хӗрачи вӑл? Вӑл пирӗн ача. Пирӗн аннесем, аттесем, пирӗн ачасем каяҫҫӗ. Ҫапла ведь? Ҫапла. Мӗншӗн каяҫҫӗ? Вӗсем пурте малтан ярасшӑн эпир высшее образование памашкӑн. А кирлӗ-и вӑл? А мӗншӗн-ха пирӗн ӗлӗкхи пек малтан ӗҫ тесе пӑхмалла мар? А может, пире кирлӗ мар вӑл? Пирӗн хальхи кунта ҫын ҫитмест, чӑвашра ӗҫлемешкӗн хамӑра ҫитмест. Тара сӑмахсем калап, мӗншӗн тесен профессипе илекен ҫын халь ҫуккӑ. Юлма, юлман та, ҫитмен. Мӗнле тетӗр? Учение свят, не учение тьма. Да. Халь, не, не, кирлӗ. Пурне те кирлӗ-ши? Кашни ҫын, кашни ҫын, юлташсем, акӑ пӗр-пӗрне пулӑшма манса кайнӑ эпир тахҫанах. Мӗншӗн пек калатпӑр эпир? Кӳршӗ янӑ та вӗренмешкӗн, эпӗ те ярап. Вара ачи пасарта тӑрать пӑхса мӗскӗн. Ӗҫӗ ҫук ӗнтӗ ун, унта кайса тӑраҫҫӗ. Паянхи кунта Чӑвашра ӗҫ специалисчӗсем дефицит, никам та килӗшнӗ мар, укҫисем нумай параҫҫӗ, но никам та килмест. Мӗншӗн? Ӗҫсем манса пыратпӑр, юлташсем. Манса пыратпӑр ӗҫе. Пӑхса тӑрасшӑн эпир куҫран, ыйтасшӑн эпир. Чӑвашпа ӑҫта кӑна ӗҫлемест тесе каларӑмӑр, ӑҫта кӑна ӗҫ шырамасть терӗмӗр. Ҫапах та ҫут ҫанталӑк ҫакӑнта ҫуралмалла тунӑ пулсассӑн. ирӗк панӑ пулсассӑн, апла пулсан эпир ҫакӑнтах усӑ курса, усӑ парса пурӑнмалла, ҫапла вӗт? Пӗр халӑх пулса пайланса каймалла мар. Ну, питӗ лайӑх шухӑш пулчӗ партнерство пирки. Влаҫпа бизнес ҫыннисем ӑнланса, килӗштерсе тата малла, тата пӗтӗҫмелле. Вара Тӑванӑмӑрсем, тема питӗ анлӑ. Эпир кун пирки пӗр передачӑра, пӗр кӑларӑмра каласа пӗтерейместпӗр. Ҫавӑнпа та, Татьяна, вӗҫлесе эсир сирӗн шухӑша илтес килет халь. Эп шӑпах шухӑшне каларӑм, ҫавӑнпа та ыйтасшӑнччӗ. Ҫапла пултӑр-и тесе халӑха упраса хӑварасчӗ. Пӗр вырӑнтах, хамӑр патрах ӗҫ вырӑнӗ тупса парасчӗ. Ҫакӑнтах ыр курса пурӑнмалла тӑвасчӗ ҫемйипе пӗрле, ачисемпе пӗрле, чи илемлӗ, чаплӑ ҫуртсенче. Ҫапла пултӑр-и? Ҫапла пултӑр-и? Тавтапуҫ.